Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap hari. Oke guys, di video kali ini gue mau share mengenai back sound atau suara efek tambahan yang biasa digunakan oleh para kreator film-film pendek yang ada di YouTube. Kok lu tahu sih lo? Jadi back sound-nya itu seperti apa? Contohnya pada film ini guys. Makan gratis. Lapar kan? Nah seperti itu guys. Iya benar. Dan mengenai back sound atau suara efek tambahan untuk film-film yang lu buat, lu bisa download di link yang ada di deskripsi video ini. Itu semua back sound atau suara efek untuk tambahan sebuah film. Itu udah gua kompres, tinggal download aja di linknya, dan mudah-mudahan ada manfaatnya pakai buat lu semua. Oke guys, demikian video kali ini, dan mudah-mudahan nanti untuk kedepannya gue bisa share lagi mengenai yang lainnya yang bermanfaat buat lu semua. Iya emang bagus sih. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya. Keep watching terus channel 41 Production. Thank you.